Estoy empezando en la misma posición de Do mayor. Y empiezo con la cuerda número 3. Luego la segunda cuerda en el primer traste. Y luego la primera cuerda al aire. Y regreso. Entonces así sería, ¿no? Y luego esta parte me voy a la segunda cuerda en el tercer traste. Luego, primera cuerda, primer traste. Luego al aire, primera cuerda al aire. Regreso por donde la segunda cuerda, tercer traste. Segunda cuerda al aire, tercera cuerda. Luego tercera cuerda, segundo traste. Segunda cuerda al aire. Y terminamos acá. Segunda cuerda, primer traste. Todo está en la posición de Do mayor. Este es el acorde de Do mayor. Si lo quieren acompañar, la canción es Do mayor con Sol mayor. Si no es tu voz, también puedes cantarla un medio tono más bajo o más alto, ¿no? Por ejemplo, ¿no? Si queremos un tono más alto, podemos cantarla en re, ¿no? Podemos hacer re con la, ¿no? Sería similar, ¿no? Ese es en re. También la puedes cantar en mi mayor, ¿no? O sea, estoy en re acá. En mi mayor también, ¿no? La vaca lola. Sería mi mayor con si mayor, ¿no? La vaca lola, la vaca lola, tiene cabeza y tiene cola. Y así te puedes adecuar, ¿no? La canción, entonces, básicamente son dos acordes mayores, ¿no? El primero, Do mayor. Y el segundo es la quinta de ese acorde, ¿no? En este caso la quinta de Do es Sol, ¿no? Puedes adecuarlo en cualquier nota, ¿no? Habíamos visto Re, su quinta es La, ¿no? La vaca lola, la vaca lola, ¿no? La quinta de Re es La. Y así pueden jugar en cualquier posición. Espero que les haya gustado.